E whatalu whantu I le sila mai moa ma le whita whaafongafonga alo tātou puleanga sa moa pia. E whape foi ia sa moa poto poto. O le aso, ua matu whasala lautu sa o antu I le malu malu o sangato lui I fusi sa fotula whai. O le wha moe moe, o le wha taunuina o se tasi o miti o le puleanga. Wa lewa o na whato whala I ma whatali iai. Ina ia a o tauina alo ma whanau ale e kalesia mo le tofi o stavlanga. O le aso le a whae e aile vaenga muni muli o tāpenanga ale sunga ia John Taulapapa mai fusi sa fotula whai. O le a whae e aile tofinga ti a kono. O le tofinga ti a kono le e whaasauni ai ma whaaulioli ai mo le tofi o stavlanga. O sauni atula na fionga le tamau le puleanga le fionga le aki e bigupo mo sese tui vitolio e whae ina le nei sauninga ia male whaatasi male ia male mamalu o le matanga luenga ai usi mai ala usi sila mai se foi il pa ia maulunga le wo skaulanga le au whainga luenga le kua whakalofa ku foi i le susunga le li pule male mamalu le makanga luenga o le TV ala kako upuleanga Whawhekai lea kua le pupui au ma fua manu lo ko soifua ma le ola. Le fōlau mai le vasa o le fōlau mai le ala. Vi ia lea kua lo nganga le lei. Ka kou wheloa I fui whaku ngei. O le malaer ko ainga pule onga ia sala whai ngei. O le malaer fo le whala kaua kumbua. Ka kou wheloa I le maru malu o sanga kolui. A wale wha moe moe. Whawhekai ko whaua e. Tau fionga ka mahal puleanga e mesa langolanga sua usa o skaulanga. Langolango le au whainga ruenga uar wha moe moe le so le ua whakaungu ma le manguia. O le mako kakalo ia wha apaia mai le langi le ko whae lau fionga. A uar ka penga inga o ngei sao nginga paia. Ko mai langi inga mangu a uar wha moe moe le so o le akaria o se alo foi Fasingo ia yongi. Ma ko kala le ku mu fa lalo. Manguia le la ku sa nginga.
Waiaina mua. Waiaina mua. Le suafal tama, malealo, maleanganga pa ia. Ia whatasi le lima autou. Au whanga poto poto oe ma. O oe ma o le nu o le tua. O oe ma o le tino o ke liso. O oe ma o le nofoanga o le anganga pa ia. O oe ma pe a tātou penei o le saka la meta o le ola. Saula ia, a fio mai maliu mai, tala mai a ao. Tātou ulima whātase mua o le atua. Ma tātou tui tui le whaitoa langi, ma ave le tātou whāftai wa o le asol nei, na whai e le alii, tātou te oli oli, ma mimita ai. Tātou te oli oli, ma fia fia ai. Se tasi o whanau, whaoina iai, le tofi ti a kono, i to tono le loto i fale o le kalesia. O mita mitanga i matua, i a inga o le nuu, le kalesia i lana matanga luenga, ai meise le au lotu, o lona whaasino manga, o lona tupuanga. A e fia fia, a mai se pati moleri. O le sunga ia ione, se lupe whaalele ia te utou, le lua mala to lima, sa la toa malo mali toa, o lua i tula fale, tu ilangi manamula ulu, ma upu ia sa fo tula fai. O se uso iai mātou. E whai po ipo ione ma le kalesia, e ala le tofi ti a kono, a oe ma tātou te lango lango sua. I la tātou novena, la tātou tatalo. Ina ia manuia lo na vala awina. Ia e a mata le tātou sauninga, mua lama na to ele ma whātu ese. O ani se ma vai vainga, o le tātou lupe whaalele, o le nātula whaaltangata le usa ia ione, au mai luma o le atua e mai lana kalasia, whaalanu ai ma whaamangalo o e mau, ia vea ione mai tātou umalawa, o suli o nei sakala meta pa ia.
tātou ele soifuanga whale tangata. O le ale lape tātou te le ato otoa. O le tātou nā tūla. A le manu malo ke liso. Le vai tau o le seta na mawai tātou ai. So o ai lo tātou titi. Felanu lanua e le tātou pale. Ono le muti vale. O le anga le lei. Ma le anga alofa o le tua. Ia alofa mai a te tātou le tua. E ona le mana uma. Fa mangalo tātou mai a tātou anga sala. Ma tai tātou i le ola e whaavavau. Kalesia wao whamanatu ai le aso o toa o le kalesia Petelo ma Paulo fetau lei le aso e te tali ai le tofiti akono ia tātou tatalo le atua lo mātou tamau e fo ai mai ai mātou. Le nei aso le fia au mātou whamamalu le aso whaelonga ina. O le apostolo Petelo ma Paulo. O la ua umaua momu ai. Lau e kalesi e le whātua tua. Ia e whamanuia ia iane. Ina ia maua le loto toa, e vai malima mo le tala le lei, mo la ua fio. O la mātou ta talo lea, o no ke liso lo mātou ali i. Amen.
O le fola folanga, maua mai le anga luenga lona mta upu se fulu ma le lua, a mata fola fola le fai upu mua mua, fa a wau le se fulu ma le tasi. O le matua, ua owi lo nei, e moni, ua lawe a imai e le alii i a te au, a i lima o he rota. Ngā luenga lona mta upu se fulu ma le lua, a mata fola fola le fai upu mua mua, fa a wau le se fulu ma le tasi. Tātou te fola fola, whela fola fuai i ai. Ona poia, na pue ai le tupu he rota, nisi o le kalesia ina ia whaasawa i ai. Wai loa foi e ia, wa fia ai utaia, ona whaasasolo ai lea ona pue ia Peteru lava, o na aso ia, o a reto e le whaafeteina. O le nei, ua leo ina Peteru, i le whale pui pui, a ua whai e le tatalo whaatawa anau i le atua, e le ka le sia mo ia. Whaau te foi, o le angelua le alii, ua tu mai, ua pupula mai foi le malamalama i le whale. Wana tā ia Peteru lona i tū, mawhawhangu ia te ia, ua whaape atu, i nā tu ia i lunga, ia vave, ona pau ui wholea o mai au amea na i ona lima. O na alu lea o ia i whafo, ua mulimuli atu i a te ia, ua leiloa e ia ua moni le mea ua whaia e le angelu, wha te ia ua waaia se whaaringa. Whawau, ona whaapelea o ia, o oilo nei, e moni, o mina mai e le alili lana angelu. Ma wala vea e mai o ia i a te au, ai le limo o he rota. A toa mo mea uma, whaamoe moe ai ni nuu o i tai. O le upu, a le alii. Whawhetai le li, ia so malava, e le au noa o na viinga i lo ungutu, e mita mita lo wanganga i le ali, e whalongolongo ia e
ua pua ngaina. Ona latou fia i lea. Whanene atu i le li'i, whaatasi ma'u. Mai a tātou vivi whaatasi lona suafa. Na o sāili atu i le li'i, o na tali mai ai leo ia ia te au. Mana lave a ina ai mea umana o fefe ai. Ore ali, na whawa mai o seu, mai o na lato vava ai atu ia te ia. Ona whaoliolina lea o i lātou, e le mafo i o lātou mata. Na wala au atu le nei tangata ua tinga ina, ona whaafofonga mai ai lea o lea li'i. Mana whaolai a te ia, i ona pua ngā umalawa. Ore ali, na whaolai a te au, mai o pua ngā e tola ua pile angelu a le ali'i. E sio mia e o matatau i a te ia. E lave ai foi o ia i a te ilato. I nā tofo i au tou. Mai au tou i loa e le ali'i. Amu i lava le tangata. O le whātua ia te ia. Ore ali, whāra mai a te au, mai o pua Olona lua o wholawholanga, Lua Timoteo mta upe wha. Whola whilafuai mai le whai upe ono, se ore whai upe walu. Si le whai upe sumar fitu, whauau le whai upe sumar walu. Lua Timoteo mta upe wha. Whola le whai upe ono, se ore whai upe walu. Si le whai pa sumar fitu whauau le sumar wanu. Matua, ua te wina mo au le pale o le ami o tonu. O au, ua whamalingi ina nei lo toto, ua lata ona po o te aduai. O le nei, ua te uina mo au le pale o le ami o tonu, e fua ina mai a te au le lava aso, e le alii le whamasino ami o tonu. I le ngata fo i a te au, au i lato uma e fia i lona whaari mai.
whāwau le fola e lawe ai mai fo ia te a i le anga uma whaola mai ia te a e o iluna malu i le langi e ia te ia le di inga whāwau lava amine o le upu o le li o Peteru oe o te atia e foi lau e kalesi e lungo le nei papa e le mawhai foi e whai tuto se o li o na manu malo i ai Ia fatasi le lima o tau. Ia fatasi o ia maua. O le fola ma le evangelia pa ia matai o. Mantau pe se fulu maleono, fai upe se fulu maletonu, fa wau se fulu maleiva. O pe telu oe, o te amatu ya te oe le ki o le malo o le langi. Ua maliwa atu Yesu le lauelele o Kaisaria Filipo, o na fesili atu leo ia i o na so. Pe se ale upu a tangata i le atali o le tangata. Po ai na lantou fai mai ai lea o le upu a isi o oe o Ioane le papatiso a o isi o Elia a o isi o Yeremia po se tasi o le au perfet feta lai atu leo ia ia te natou a o tou pe se ala o to upu ia te a po ai o nantali mai ai leo Simona Petelu, o oe o le keluiso, o le alo o le atua soifua. O nantali atu ai leo Yesu ia te ia. A muia oe Simona Payon, o wae le se tangata na ia whaari atu ai ia te oe, a o lou tamā o i le langi. O te whai atu ne iau ia te oe, o Petelu oe, o te atia e foi la ue ka le sia i lunga o lene papa. E le mawhai a foi e whai te toa e se oli o na manu malo i ai. O te amatu foi a te oe le ki o le malo le langi. O se mea foi e te fusi fusia i le lalo langi. E fusi fusia foi lea i le langi. Se mea foi e tala i le lalo langi. Te tala ina foi lea i le langi. Ole talalele ia le ali. Yesu Cristo. Alleluia, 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 alleluia. E varau atu i leo le a whaawina ma ti a kono ina ia whaalata mai. John Taulapapa.
Le tama whaalo alo ngi ai, o le tinao le ka le sia, talo sangatu, ina ia whaawina lo mato uso nei, i le au nanga ti a kono. Wakele, o e sila fia wa o ngā ione mo le tofinga. Ina ua maea sa ili ilinga, mai le nuu o le atua, ai mai se le ilo ilonga ma le matai tuina ai lātou sa whai a onga i a te ia, ai whapea foi manatu o i lātou na ta iala i a te ia, o te mori mawatu, wanga waa ia i ai. Whaftai pātele, o tātou o e māu, tātou te whalangolango, i le fisosoani a le li le atua, le tātou whaolo ke liso. Ua ia whirwhiria i ane, lo tātou uso le tātou tuangane. O ia, e tau mawhai e langolango, o le kalasia le atua, e manui ai le tofi ti a kono o le tātou uso. Le atua e whaafetai, John, le ko lo nge o lo kinga ai kala. Na le ka wa yong o ke le lo le ka ma sela. Amu ia o e sela. O le fisile le evangelia. Aila according to you, Peter. O le kali a pekelo. O le kalinga le ekalesia. O oe o le keliso. O le alo o le tua soifua. Sui e kākou le fisili. O ai yonge, kaula papa. O ai yonge, le kama la sela. O le kali le ainga sau mangi le aso ngei. O yonge o le uso pa kele korio. Le whakama o le au semingalio ma le formation ai la koe o le kofinga. O ai yonge o le uso pa kele pekelo. O le whakama o le moko. O ai yonge o le uso pa kele siolo. O le pule o le makanga luenga i sa foku la whai mawhanga. O ai yonge o le kuangange o Sister Tulili, Sister Francis, Sister Monica, au ngā whapae le langi o le lako Prada lea. O ai yonge o uso le vase lua o ki a kongo le lumamea ngei. O ai ange o uso le au pu e TV le kokongo le man. O ai ange o le uso o mango o le ngofo mai le la au. O ai ange o le uso o le ki a kongo le wha ula sale a saungei. E le ko iai se sau mangi a faese. O ka kou le aso markaeao o le ainga sau mangi wa apuki i lalo le whaamalu o le akua. O le kama malia o le alo o le akua wa filifilia. O yonge le ka kou ke au whanga poko e lenge i aso. O le aso nga whai e le li e oli ma fia i sa foku la whai. O le kasi e walasi kama whangau e o le kofinga
O le aso e mika mika ai sanga kolui le langi, ma pōpō, ma mika, lele wa koe saufo i le sika ma whangau, e alu le au ainga o meti tā seko. O yonge lea. Kuloula yonge manolo me kalanga lo ki ngā. A o le aso wha mangaku ngai o pekelo ma Paulo. O ai pekelo ma Paulo o koa o le ekalesia. Ngā a makamea i le whaku o le whaku o kua. O ai pekelo ma Paulo o aposkolo. Ma whaavai ai le whaavai o le ekalesia. O le aska ko o ngai maua mai le sulfanga o pekelo ma Paulo. O ka se maanga i o le o ngai sulfanga le aso ngai. O Paulo e sau mai savai. O pekelo e sau mai kumua. Ia pe sau foi ia pekelo ngai anga o pule ngai. A o Paulo nga pakia paka o nga ia o ka mai ki upolu. A o pekelo o le pule, o le kalesia, le nga sao la nga kali le aso le ngei. A o le uilua lea, wala nga kufa akasi le la sulfanga, a wa kalangoia pekelo, e lave lavea mai ai Paulo, a kalangoia Paulo, e lave lavea mai ai pekelo. Sa foku la fai, o le asea o onga mo kākou o le aso wha ilonga inga o aposkolo. E au ngā mo kākou pe a kākou whi ese esea, a kākou whaikau i kuskusi ngā Paulo i ekalesia, a kākou whaikau le kusio ngā luenga. They never see eye to eye. Wa ese a la Paulo, ese la pekelo, e ngā alanga le lei, kasi a le team la iai, e fast uma, e eitau pipi uma, e kasi a le pākia iai o le pākia Jesu Keriso. Po le a le whese se a i o mau, a pekelo ma Paulo, kasi a le mea laenga le loko ma le whaku, ia o e whau, le angava, ma le manifesto a Jesu Keriso. A kako whaikau i a kaletia ma kolonito ma loma, ngā vevesi i ko olua lea, a kako whaikau le kuso ngā luenga, e rikai me misa ai pekelo Paulo. E ngā alanga mangu mano, e kasi le la paki, o le paki a Jesu Keriso. E kasi le la angava, i a sau, vae malima, mo le kala lelei, o le Keriso, ko e ku mang malo menga le ka uka uai kamai wa ese ale o langa o pekelo i o fai faiva ese lava ia Saulo leanga vea ma Paulo o le kangaka mai kama ainga e iai langa connection ia yukai e mawalunga e kai ma ko me singa o leo leo ia Paulo au pekelo o ka mai savai ngā le ingoa le awa whaile lafo ko kia pularu whangoka. Au kama i e lua, ngā mālo aile ke alesia ke le siango. Ai sea e kasi le la paki, e kasi le loko, kasi le whaku, e moi ngā ese. Ia maua sia sau mo sia opo, e ngā kasi lava le wha moe, ia mangu mālo ke liso. O le ala se a onga mo kākou ngai kai au le aso le wha ungo yong. O le ale kākou whe ese ai, let us never forget e kasi ale me le kākou ke whi ngā wai ia mangu mālo Jesu malanga kala lelei. Aua le amai ale fia kangaka e piko i lunga, aua le amai le fia maka mō mua e piko i luma, wha a piko i luma ke liso. Ngā kākou mangu mālo la ia.
ese uma kako mangaku mafinga ngalo. Mea nganga whai ai kako e le kua. Ai ma whai ngā liu le ko wha ma le uka i ngā ia mangu malo ke liso malanga kala le lei. And that's how we win pei o le uilua lea. Ku lor surfanga le aso ngei so koe li liu mai i le kako kama o Young e taula papa, John taula papa. This is your day. Le aso ngei vai wa kiai misal kamal moku i safoku, kiai misal kamal au sem ngā rio, i lua kuangu, ai apuki mai o oe Young. You are important o ngei wa i kokongu ai le lio, o le ainga sau mangi, ale e kalesia. Sela, ele mai le kongo le puleanga. E o ka mai ke whapa ke ele mwha ke a kongo su e mea ainga. O ke lu ia le ainga o Young a whai o lala mai, ku sape ko ke whai kai a kia au ko whasia au, e maloia lo koko. Aua le a vea Young e su e i e ko ngai ma su e pusa apa ai. E le o le mea ngā le alu ai John i le kofinga. E alu e mimikai o kou, o le kou lupe whalele. Mimikai le ka le sia wa avea mauso i le lio o le au osi kaulanga le vasenga o ki a kongo ma le au whaingaluenga ngā lulue ma le au nofovoto. O le aso ka kou ke mimikai. Ai awanga i ka kou pi o le mela wa pi o le ka kou puleanga o ngai au osi kaulanga ma au ki a kongo e su ai mea ainga. O ngā le fumwhai le mea. O ngā le oki ai le mea. E o e avelo kako wola, not for our family, for the big family. O ai le big family, pule anga wha aki e pikupo sa mua pia. O le luinga, la sela sango wa aia o e la koe so i e konga i a Young. O e wa e koko. E hevi. Ai kari kongu mai la le me whangau mai le mea ngā kou ke mimika. Pe on kou mika ia muri au. Le ai. Ma wola. Kou mimika ia tuli. E ngis whaiwhi au sa whoku la whai. Al pauanga lo ke lo pa u mai skam. Ka kou mika mo Young. Koe whaasau runga sanga ko lui. O lai kiki o le powerhouse ngai sa la whai. O leo koe powerhouse. O power koe sa whoku lo ngai a. Boi vai maka o le piko lelo le whai pesi. O ngo sa. O le luinga. Ka ko mai e si i lunga Young e avelo nga ola. Nga ko fia i le li e vai malima. Mo le kala le lei. Ia. Ku ai ngā John o umamanga e umalole la unga whai ka kaukonga e le se mea whaaforinga e lengi mea kopi mei e whai i o leke kauko lumolo ainga ka maal moku ka maal au se mingario ka maal makanga luenga ka mai kaisa e whai e lau folanga i lea kua. I hope que for mai o loto lea. E ke wa laku le vesile mai. E leo loto lea. Nga le lo la ia au po le ale me fai. Ia. Wa lava ia la unga. Ai. Ki au luma ia fai ia. Oi, te mam le alu me le nganga pa ia.
no lau filifilinga faitalia wa e sa ili ai e te uru atu le tofinga ti a kono la faia le lenga luenga le olanga no fotau pou a wao le no fotau pou o se failonga ma se fao se fianga o le alofa moanganga se puna anga whapitoa o le mau whale anganga le lalolanga. I le ola i le nei tofinga whatasi ma le whapa ianga atoa. Whanga tia i se alofa moni mo keliso lo tātou whaola. Ua whapa ia ina oi a te ia se awala fau ma le whapitoa. O no le nei whapa ianga ione la matua whai ngofia i ona whatasi atu i a keliso ma lo loto ato o toa. O le sa loto ai foi ma le ngaluenga mo le atua ma ona tangata. Ma le a le wha lawe ai oi ngaluenga mo le fotua inga ma le whanau fawina o Kelisiano. Ia velo wola John ma lawa mio i te moli maua tuai o uso ma tua whawhine le nu o le atua e ao ina whasilisilia le alofa i le atua o le mea moni so ai malo alofa i tangata e te mio whatasi. O lea la John o te fisili atu i atu e luma o lou ainga, luma o lau matanga luenga ma le kalesia, pe ua tonu i lou loto se whailonga foi o lou whapa ianga i a Keliso, o le atu mau le olanga taupou, mo le manuia o le malo le atua, ma whapea ai lau ngā luenga atua i le atua matangata. John, soani le li i a te oe, ina ia tu mau le nei tau tinonga, today, tomorrow, and always. Ione, au lei whaawina oe mati a kono e au ne e whailoi lumo tangata o lo loto, e te tau au veina le ngei ngā luenga. Pe ua tonu i lo loto ia whaawina oe, mo le ngā luenga le ekalesia, i le whaenga o lima, ma le mea lofa le anganga pa ia. Pe ua tonu i lo loto, o le a e talia le tofinga ti a kono, ma le loto ma walalo ma le alofa, ina ia fisosoani ai i le epikopo, o osta ulanga, uso ati a kono, ai maise le nu o le tua. Ione, ua tonu lo loto e tau fili misteli o le whātua tua, ma le loto mama e pei ona lapata ia le au apostolo, whaelo atu le nei whātua tua, i upu mamionga, whapei ona o ina le evangelia, i le talatuu a le kalesia. Pe ua tonu lo loto e te tausia, ma whaalo loto le anganga o le tatalo tala whengai, ma o langa o tangata, whetaui ma tutuunga ma nono tia ia oe, ina i e whaia le whamaoni le sauninga, o lau i tūla kakalo, mo le ekalesia, ma le puleanga. Ione, ua tonu i lau loto e whaatu maupea oe, i le olanga o ina o Keliso, e ona le tino ma le toto o le a e tufa ina i tangata pe te fola ina ma le whaaloalo le ustai ia au mo usui. Ione, taula papa, fola mai te whaaloalo, ia te au mo usui, ia so uma. Loto lea. Ia lofa mai le tua le na amataina ngā luenga ia te oe te tono o lau tangata, e wha o le ne ngā luenga i lona atoanga.
Amen. Nu peleina tātou tō tuli matalo tamae ona le mana uma. Le lingi maila na whaamanuanga I lunga, o lana au au na nei o iane, ia talia le tō whinga pa ia o le ti a kono.
le tua fa fonga mai la matou talo ma mai la sosoani le nenga luenga o lau me alofa i le tofinga o iona o matou fofoina wa nganei le nei tau le lea e au na atu ia te oe le tofinga ti a kono matou ke ai oi a te oe i e whamanuia i a te ia ma whapa ia i a te ia o le matou te talo lea o na o ke liso lo matou wani Ulai mai i au fia
toi me umo, o e whaitaua. O e o atu me umo, o e whatutua. O e whatino me o e a wawatu. E whamanuia le fue a te oi le te whina ti ako. Your thoughts of me.
Nua le atua i o tau talo ne e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai ona le mana uma. Le ali ia whaatasi mau apostolo talosanga o le mātou mōlinga. Ma ia fisosoan mai na ia mātou whaamamalu le nei taulanga le alofa ma le whaatasinga. O le mātou o lenga lea o ne o keli solo mātou wali Ia fatasi le ali imoto. Ia fatasi Ina sia io to loto. Ia tato faftai. Le alilo tato watua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo si umalava. Mi mita I mātou e whaftai a te oe o nau keliso. We whātumuli au mātou loto le fia. Ma whamalu apostolo tau taua, o petelo lo mātou taita I le whātua, paulo lana whaila unga I au noa, ma se fefe. O petelo nātia I le kalesia, le whanau whātua Israelu. O paulo, o ia I lau wala au I malo, na vea I o ia o whaia onga o le lalolangi. Na tofu I la ua maala whapitoa, e whapoto ai le sootanga e tasi, ala inga ina ia tasi I a keliso. Na talia e la ua whatasi, le manu malo le oti ma le tile, e vi ia I le la whainga taulanga mo I mato uma. Mafuanga ia mātou whatasi ma ngelo, ma le ka ngelo, ma upai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tu mau, o lo vi inga. Matuapa ia lava o eo le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e whapa ia nei mea alofa. A vei la tau mai mātou o le tino ma le toto o lo mātou wali o Iesu Kelisu. Au le tui nato ia le oti na ia talie lo na lava mali e. Na tango ia le areto ma vatu ia teo e le whaftai. Tofi ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e fwoi na atu mo o tau.
Ma ea le tau maftanga na tango ia le ipu. To e watu ia te oe le whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipu lo nau so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau u ma lava ma whainu iai. O le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga inga whau ma le whavavau. O le a whamaringina mo o tau ma tangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. Iau tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te a. O le misteri o le whatua tua. Te moli ato e le tamai, le nei areto le ola ma le nei ipo le whaolatanga, mātou te whafta i atu e, walo ia i mātou e tutu i au luma, mau auna i atu e, fe soso anu mai a mātou uma, o e wa mātou whanga le tino ma le toto ke riso, ina ia whata stasia i mātou, i le maftanga e tasi, ale anganga pa ia. Le ali ie manatua lau e ka le sia le lalolangi atoa, ina ia mātou ola umai le alofa whaatasi, ma leo se fulu ma le whaa o mātou tamapa ia, mo sese le mātou aki e pupo, ma le itu ainga sa uma. Ie manatua mātua, o so mo tu fa fine o fo yantu no lantu malolo mali fa mo moi le toi tutua ye tolia ila tau fa tasi tangata mali li uma ile mal malama o la ufi ye e alo fu mai ante manto uma lava ina ye manto wa nga manto ta wai fa tas ile ola en fa va ma ria tina ta po le tua Josefo po io la tane fa tasi mala wa apostolo sangato petelo sangato paulo Sangato lui lo mato sulfanga, ma le ang po ia uma, o e na lato whaatino lo whingalo i tupulanga uma. Mato te fia vivi i mawhane ne e, whaatasi mai lantou i lau fio, e a lanto i lo walo o Yesu ke riso. Le tamama mana e, ono ia whaatasi mai ana ia te ia, i le maftanga maleanga ngapa ia, o le vinga male malu ato waila wafio, i le whavavau, whaavavau lava. Le talo na wa o le faula mo tato. Your body.
ai mātou le alia mai le angauma, au mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti muti vale, pasau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātaritari atu ma le whāmoe moe fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu Keliso. Yesu Keliso ne fai atu lau apostolo, tu atu ia te o tau lau filemu, o lau filemu o te foa ia te o tau, awane i sila sila ia mātou wangsala, a le fatu o tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu, ma le tasi o lau malo, le ua e soifua i le whaavavau lava. Ia ia te o tau tu mau le alofa o Keliso. Tau whai nei, whai longa le fide mu o Keliso. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta ele na te vese anga sala le lalolangi. Amu ia o ema o valaulia i le tali suanga le tamai mamoe. El tino male toto Keliso e maua uma i tātou le ola e whaavavau.
e mua no whātulo, le fio whalilo Iesu i sakramenta o le Eukaristia. Vea fole nei tula, e whai ei au ma whangatau mori mori, ia ole a ingole, tia konfou, ia whaka mai ana. Whau, e mumuli atoile a nganga whaftai, lawa fionga kai o sauninga, ia po lawa fionga ta maal puleanga, lawa fionga le aki e pikupo. Whapea foi la wosu taulanga nei, ia, ma le au tia kono, a fionga i tia kono, ia, le lato whaiwa, ia, le sa whaatino ina nei, ia wā le atari, ia Ioane taula papa. Ia, o lo tula i atu, ia, wha alo i lawa fionga ati e piko pō, ia, a wosu taulanga, fionga i tia kono, ia, e maise le pa ia maualunga, o matanga luenga sa fotu la fai nei, whapea mawhanga. A mae ale taulanga pa ia o le misa sa, wha mole mole, tala au atu i le whalelea, maoka le farsea, ia whai eia, le tātou tau mawhatanga. Ia manisi foi, whaakele a koe man whawhitai lau a fionga le po, sika mai whawhikai le whai ngei, ia malo whaalo ala lama whawhitai. Kai le falala fua le ngiu ngei atu, e se fo ia whaalonga oa. Ma eu fo le anga leo le koe a sa fokula whai mawhanga le kako makanga luenga, whaea inga, o le mele o le kofinga o le mea lofa le kua, e le kofia e maha kua po le kalesia e le ki a kongo uma e le pakele uma inkangaka o le mea lofa le kua, whafkaila le kako loko i whale wha sa foku la whai lele wa. Wha ea fo e le kua wa maua le se kako lupe wha lele, kako ke sapi ma mimika ai. Whafkaila o fionga le ka mao le au se mingalio ma le formation, whafkaila o fionga le ka mao le moku. Pe o lua le ua e le ko whai le saunginga whai ki a kongo, wha le makanga luenga pe o ngai airi ngai atu. A whai e alu suanga le wakele manguia lava, ke le aku kalasia lo lape, e whai le wha unga le aso valu o te sema, o le aso anga o le kofinga pe le pikelo le kako puleanga. E le mwhainga suia, au kako kakalo. Mo yonge, ia whawhoi pasi le aku mai ia manguia le lango fo inga wha ki a kongo. Kalo ku fo i ke ngeki o le kako makanga luenga, o ngisi kama o le koe oi, kama ia o le kofinga. Nei kele kama ele o le kofinga, o kako wale koe o ke aka ko mea ka ke o koe ka kili ka mai ki o lai oe, whapakele ma o le kofinga. Ia o laka ika so aku ngā a ua le ke ngai ai se finga ngalo. Ku kama e o le kofinga kako mimika ai. Ia, whafkai fo i le kako makanga luenga lo fionga pakele siolo, mei se le whale lua o le makanga luenga ia sanga ko lui, e ma eu fo le ngai yasu, kako au whai pese, whafkai mangoo, ia, au ngā whaapae langi ka mai kai sa, wa maua lunga ka ke ngofo aua ka mimika, o le wharisange ngā uko whirimasio ai, o i ngei sanga ko lui. Ia, o le ala ke pipi ia iasa ngā ko lui i lo mwau. Whafkai fo Sister Tulilim, Sister Francis ma ngai e o le kako a onga. E alu i luma kalo sanga ka kersia, o au sa form 1, form 2 i sanga kersia. O le fo ia mangongi sanga kersia, ia le melo ke ika ia sa fokula fo. E umanga onga ia e o ave ka mai ki ko sivi. Fa fer ka pike, e fain ka pike lok pope o ko sivi. Fa mai ele le ia ko sivi lo taun posko. Le la ko e fa kula kalanga fail fa unga wa. Nga si kia o ma ko si umu. A wo form 4 longo pulok,
form 1, form 2, kōru wha, ke le koe anu, o ngā kalang o whalongo ai. Ka mai ki umangai mako St. Teresa, o umai e pia. Mo i ala ukala, mai mangai kau au ngai e pia. Leo mako e whekau, o ke fisinga, o maka mai ki anga o i e pia a o ngai. E ke le pepelo la ukala, le ole mele e filifili a o nga mai oi ko sivi e poko. E le whaiangi ka pike ko sivi, au koupo poko kele. Ave kau ka mai ki kulanga lua, au koe mai sanga kelsia. Le lau sau ki whai aonga i le alu raka mai ki o pakanga le māku o ka mai ki a elo o le ka mai kiki. E ko ke le o usika i le whako whala inga le piko poho. E ave ka mai ki taun posko e whai ele ka pike. St. Teresa, sa foku, le la whai le aonga i palau. E unga i ele ka pike a ka kou ka mai ki. I le la koe oke i kai John, sorry, le la oke. O lo wika o le popoko ka ngaka ia e whai a onga mai e ave. E le o le a onga o le mākua malangkama ngā le lei alwhai ngā o lo ki ngā le anga upoko hai long pulok. Ia whai kai e la i o ke le pala ai se se o kou. Ia lua ngalo ka langa whai. Malama o ke i kala o ke whai ai a kopo e kakalo mai mo a ua e le ngā oe. Kakalo mai umai a siolo maa. O ile skakale fou oi wo ai ngai la sela malo ko lo ngai ya o lo walo ia vi ia le li wa mai lo la walo se kanga ka ru ko finga me nga ka unga mi mikai a wo ko ngofo ma fai kala o ki a kongo ma fai fe au mi mika lo ia manguiar ka ko ngu ia tatou tatalo le ali e whawhau le olo le kalesia le mana o le nei sakalameta i avea le tofinga o le areto ma o onga le au apostolo Petelo ma Paulo e maua e mātou le loto toa mātou te tepatasi la o fio i le alofa. O la mātou o le ngalea o nau ke li solo mātou ali i. Sa foku la fai a wako ko kama wa ngalo lelea after today e fio pa ke le fai sanga mano longa mo le lua pe kolu vai asu fai kalia uma sua se fai fe aue e va aia mai le kako makanga luenga e le opo se lilo le mafuanga wa levanga malo ale ua au pa kele ia le ua fo i lange mano lo ai se fa mano lo fo ile le fionga a pa kele o ke mo mi a pa kele ko le liu mai le uko o le fresh per kala ka mai ki ngai vai kai ia e kako ka kalo mo pa kele ia fai se mano longa e o mai a kako pe a o kako makua we just need a moment for ourselves fa silanga le ma le fa alo kele lava fa tasi le li moto ia fa manuia mai le tua e ona le mana uma le tama le alo ma le anganga pa ia. Amen. Sino
O lea ua mai a le whaifonga o tia o le tautianga o le tala le lei. Sa alo atu ai le fionga i laki e piko pō, ia mo sese vitoli o tui. Mai le malae o fui fatu, o le malae o le pautunga tangi e pule, ia, i te tono o le malu o sangatolui, ina ua mae a ma le mātango fia le whae o le tofinga ti akono. O le ti akono whaolioli, o le transitional diaconate, o le sunga ia John Taulapapa. Sa whafoina i le so, e la na fionga ia aki e pikopo, ia, o lea ua mae a le sauninga. Mātango fia e pei lava o anoliu o le upo le nei aso sa unoa i aile aki e pikopo o le wha moe fo i lea. Ina ia sauni e tā lai le tala le lei ma moli ke riso i malo o whaiva alo filima na o le alo sa fotu la whai le sunga ia John Taulapapa e pei ona sa alo i ele sauninga le nei aso. Ia, whafta i atu i lau tapo inga ma lau mai mosi le sila ua whai uai le tātou sauninga. So i fua ia.